торған ине. Ҡулдарынан ҡояш еҫе аңҡып торор ине. Ыҫмала еҫе. Бына һис әйтмәҫһең шуны балта оҫтаһы тип, ҡулы шул ҡәҙәр йомшаҡ ине. Бына хәҙер шул ҡулдарға ултырып, ҡояш еҫендә ҡоштай ҡойоноп, бәүелеп ултырғы килә. Һалған өйҙәрен дә күргәйнем. Бик матур өйҙәр ине шул. Исмаһам берәүһе генә лә ҡалманы бит. Берәү генә. Йыраҡтан ҡарап торор инем. Әҡлимә. Өсөнсөһө кем ине? Өсөнсөһө? Өсөнсөһө. Өсөнсөһө Будулай ине. Нимәрәк? Ниндәйерәк Будулай ул? Сиған. Ауыр тупрағы еңел булған. Эй, уның бына белһәң. Эй, шулай бер тормайым. Уф, кит алар. Уф, үләм бит, үләм. Эй, һағынамын шуны. Мин агитация эше белән шөгыльләнеп йөргән мәлдә, ул минең абруемды төшереп, мейессе булып йөрөнө. Шул тиклем Һарунның ҡайнауҙарын белһәгеҙсе, үҙен үтерә һуғып, мейестәрен ҡырып ташлайһым килә торған ине. Исмаһам, бер генә мейесе ҡалһасы. Барыбыҙҙың да яҙмыш бер иш, әйҙә, ултыр. Әйҙә, бабай, әйҙә, тартынып торма. Әссәләмәғәләйкүм. Теге мамонт бит. Әстәғфирулла. Бабай, бына ошо була инде миңә һөйләгән теге шәп ҡарсыҡтар. Бабайҙарыбыҙ юҡ. Хәтерегеҙгә төштөмө ни? Сиҡылдашып, миҡылдашып, патриархат ҡороп ятҡан булдығыҙ бит. Беҙҙең саҡта әҙәм сутына ла һуҡмай. Кәнфитләнеп йөрөгән булдыҡ. Эй, Аллаҡайым, эй, Аллаҡайым. Гонаһларға ғына батып бөттөм инде, гонаһларға ғына батып бөттөм инде. Был әхирәттәрҙе алдай-алдай. Ух, Аллаҡайым, йүгерҙем ҡастым. Ярар, төтөн һанап йөрөп ҡайтһындар әле. Алданым бахырҙарҙы. Ә-ә. Тревогаң ложный булып сыҡты. Шулай. Вәт эләкһен үҙеңә әнә шул Рабатай. Ой, Хоҙайым, Рабатай тинеңме? Ә, эй, Рабатай, вәт. Ой, Хоҙайым, субханалла, ҡалған икән дә баһаң бер өйө. Эй, ҡалмай әле беҙҙән һуң да тағы бер 90 йыл ултырыр әле. Ҡайһылайтып? Йылмайып ҡына тора бирер. Йылмайып? Эйе. Эй, һин бигерәк инде бүстә күҙ һөйләп тип ҡуяһың, ҡорҙаш. Ҡайһылайтып, әллә ҡайсан мәрхүм булған әҙәмдең бураған өйө йылмайһын имеш ти. Һуң мин һеҙгә баяғыраҡ аңлатып бирҙем бит. Йә, йә. Оҫта үҙенең бөтөн күңел нескәлектәрен бөтөн хеҙмәтенә һалып ҡалдырған. Әнә шуға күрә стенаның буйына һырылып ҡына яттыңмы, һине кемдер төнө буйы иркәләп, наҙлап тотҡандай тойола бына. Эй, алдам әле, иркәләй, өйгә, йылмая. Бүстә күҙ. Мин һине бөгөн үк алып ҡайтам да бит, бына үҙемдең тапшаныма һалып ҡуям. Хәҙер, Ҡуй. хәҙер. Үҙ менән тәнең менән шул оҫтаның бөтөн булған хеҙмәтен тәмләп ҡарарһың, вәт. Аның ҡулын ғына тәмләп ҡараған бар ҙа ул. Эләкте ти һиңә. Һинең ише төкөрөккә тайған нәмә лә түгел ине шул. Ә нишләп эләкмәһен ти? Үҙемдең никахлы ирем була тороп. Һинең иреңме? Атыу! Законный ирем ине. Юҡмыни? Ишеү һине ләме? Бына ишеү мине лә. Алтын тирмә шунһы ҡыуаныслы. Беҙ бер-беребеҙҙе күреп, танышып, хәл-әхүәлдәр белгәндән һуң репертуар яңыртып ҡайта алабыҙ. Етди әҙерләнгән коллективтар бар, шунһы ҡыуаныслы, ысын күңелдән. Бар, әлбиттә, ул театр концерт жанрынан айырыла. Шунлыҡтан яҙ уйнаған сығыштар менән хәҙерге сығыштарҙы айырыу күк менән ер араһы тип әйтергә була. Театрҙың кешеләре алар үҙгәреште булып торалар. Туғанлыҡ театрына саҡырҙылар быйыл. Шуныһына ҡыуанып бөтәлмәйбеҙ. Андағы күргән тәьҫораттар үҙенсә айырым. Бына бындай семинарҙарҙы беҙгә режиссерҙар менән генә түгел, драматургтар менән күренекле режиссерҙарҙы ситтән саҡырып, бүлек-бүлек итеп күрһәтәләр, беҙ күберәк фәһемле аралашыуҙа булар ине. Эх, егетем, шая батыр бул. Тайғаныңда таян дуҫларға, яуда арысландай ажғырып, жан аямай, ташлан дошманға. Дошманға уз, беҙгә дарман. Дошманға тарман. Мин Салават, мин Салават. Үҙе шайтанныҡы кеүек янып тора. Малайым бик хәтәр башын атты. Кем икән ул? Белмәйем, мин ҡараманым. Салаватны тотоғоҙ, бер әмәлен табып, тотоғоҙ. Ансат сиңа, утлы төрен башын нисек тотасың? Сизеп ҡалса. Салаватның башы өсөн 10 мең тәңкә, 10 мең. Беләм, беләм. Тик аның ҡылысын син түгел, мин татыйым бит, мин татыйым. Әллә илап торасың инде? Ниә инде? Ниә Гөлбәзир аҡыллым? Шатлыҡтанмын, Динислам. Шатлыҡтан. Бүләгемде һуңынан бирермен, яме? Әлегә менә. Ошо дәфтәрен ал. Анда шиғырлар, йырлар. Салават белән минеке. Уҡырсың, яме? Әллә нигә йөрәгем әрни? Хәйерлегә булсын инде. Соң хәйерлегә булмай, нимәгә булсын? Туй алдыннан һәр бер ҡыҙҙың йөрәге дулай торғандыр. Күҙләреңнән күрәм, аңладым. Әйе, Гөлбәзир аҡыллым. Беҙҙең туй. Ризасыңмы? Риза. Әлбиттә, риза, минең матурым. Иртәгә үк юлсы ебәрәм. Беләсеңме, юлсы булып кем килә? Белмәйем. Соң үҙе инде. Төп ҡода. Салават. Чынлапмы? Әйе, ул минең иң яҡын дуҫым. Отрядың йыйылдымы? Йыйыла, приказың үтәлә, Салават. Бер кәлимә сүҙем бар. Бер кәлимә. Рөхсәт ит. Туй турында булса, кәрәкмәй. Ниҙән башларға ла белмәйем. Ярай, әйҙә. Сайысҡан ҡойроғон борғолама. Турыға һөйлә. Ай, сабырсыз. Йәш йөрәк, ҡыҙыу баш. Атайың менән Польшала саҡта гел бергә булдыҡ. Бер генә көнгә лә айырылманыҡ. Шуңа иҫән ҡалдыҡ. Атайың мине үлемдән ҡотҡарҙы. Әй, әй, ул да һөйләй торған ине. Польша халҡын ҡанға батырҙыҡ. Ә хәҙер алар башҡорт халҡын кеше ашаусыдан да яманыраҡ күрә. Тип хәрләнеп илай торған ине. Әйе, әбей батша, батша ни ҡушһа, шуны үтәнек. Туҡта әле, кем көтә әйтеп бөтөр? Батыршаны биргән кеше. Мөхсин? Ә һин ҡайҙан беләһең? А? Һин ҡайҙан беләһең? Аның отряды крепость янына сапты. Крепость янына? Эйе, крепость янына сапты. Әбей, әбей, һеҙҙе эҙләйбеҙ. Нишләп йөрөйһөң дә? Мөхсин крепость янына саптылар. Салаватҡа ҡапҡан. Шуны ғына әйтергә килгән инек. Тимәк, мине әйтеп ҡуйырға әйтһең, дә? Әйе, иҫкәртергә килгән инем һине, Салават. Аҡсаларға килә. Һеҙҙекеме? Минең ҡыҙым әхирәте. Исеме нисек? Фатима, Мөхсиннең сеңлеһе. Мөхсин? Тағын шул Мөхсин. Күҙемә күренмәһен. Китһен бынан, йылан, тоҡом. Крепость ҡайҙа? Салават! Утлы күҙ! Ни өсөн? Булды! Динислам ҡайҙа? Ҡайҙа Динислам тием? Туҡтағыҙ! Динислам исән бит ул, исән, исән. Исән? Әйе. Ҡайҙа ул, ни хәлдә? Бына туғандарында ҡунаҡ булып ята. Ниндәй ҡунаҡ? Тәртипһеҙлек күрәсең ғәскәрҙә. Бар, Ҡолай ағай. Хәҙер үк Динисламны тауып китер, хәҙер үк. Ярай, ярай, ярай. Синең белән аҙаҡҡы тапҡыр һөйләшәбеҙ. Беҙ синең белән күп һорауға яуап эҙләнек. Яуаплар таптыҡ. Беҙҙең ҡарашлар тап килгән ине. Шуңа беҙ бәхетле инек. Ә хәҙер нәрсә ул хыянат тигән һорауға беҙ ҡапма-ҡаршы. Бынан һуң беҙ бергә түгел. Тимәк, беҙ дошман. Тимәк, беҙ бер дауылның ҡоштары түгел. Ә миңә һине шаян, күңелле ҡыҙ тигәндәр ине. Ярай. Һиңә оҡшарға тырышырмын. Юғиһә мине ғәфү итмәҫтәр. Кемдәр? Барысы да. Ай, Аллам. Вәзир. Мин бит һиңә көсләп өйләнәм түгелме һуң? Ҡалтыранма. Тиҙҙән мин китермен. Әлегә икебеҙгә лә түҙергә тура килә. Рәхмәт. Урманда рәхәттер инде. Алтын яфраҡлар. Ни урман һөйләйһең, Гөлбәзир? Бер урманын әйтәм. Беҙҙекеләр шунда барҙы да инде. Һин дә шунда барғанһыңдыр тим. Нәрсә, Салауат та ситләүгә алып ҡайттымы әллә? Юҡ. Ул шунда күпер төҙөгәндәрен ҡараған буғай. Бик арып талып ҡайтты. Иртәнгә ҡәҙәр бригадир менән һөйләште. Ә ул һиңә нәрсә? Нәрсә турында? Белмәйем. Һуғыш, карателдәр. Туҡта әле. Ул һиңә нәрсәгә? Былай ғына. Салауатҡа ла еңел түгел инде. Тик мин һине жәлләйем. Юҡҡа ғына бирҙек һине уға. Үҙең генә өйләнсәң, ә? Беҙ бит Динислам менән бергә йөрөнөк. Шунда уҡ балаһы ла, ачасы булған. Юҡ. Динислам улай итмәҫ ине. Ул Салауатны ярата ине. Буш хәбәр, бөтөнләй яратмай ине. Кемдең арбаһына ултыраһың, шуның йырын йырларға мәжбүр. Юҡ. Динислам да уның йырын йырларға мәжбүр ине. Юҡ тимен. Динислам инде дауыл ҡошона әүерелде. Ниндәй тағын дауыл ҡошо? Һин белмәйһең. Һин дә дауыл эсендә. Мин дә дауыл ҡошо. Ул да дауыл ҡошо. Беҙ барыбыҙ ҙа эләккәнбеҙ. Кемдер оса, кемдер шыуыша. Нәрсә? Һин дә аҡылдан яҙа башланыңмы? Динислам кеүек. Чү, бында киләләр. Туҡта. Беренсе отряд һәләк булған. Нисек? Күперҙе ҡайҙан белгәндәр? Нисек? Ҡатыным янына ямғыр килгән ине. Ямғыр? Кем үткәрҙе? Әллә күрмәнем. Шикле. Ҡасан килде? Иртән. Нәрсә һорашты? Бер нәрсә дә. Урман турында. Менә. Ниндәй? Ниндәй урман? Менә. Ситләүектәр килтерҙе. Мин иҫәр, Салауат. Ғәфү ит мине. Йылан! Икеһен дә атырға. Егеттәр! Денис. Минең арттан. Киттек. Ник табылдың? Салауатты тотоғоҙ! Салауатты! Салауат! Фатима! Фатима!